Petit coin de la poésie, qu'est-ce que le bonheur? Le bonheur est un état de complète satisfaction à la rhétorique diverse pleine de stupéfaction. Le bonheur n'est pas un état statique, chacun a son aperçu épistémologique. Ce n'est pas le fait d'avoir ou de faire ce que l'on désire, car nos velléités ne sont pas toujours un plaisir. Mon malin désir de clore la vie du voisin pour assouvir mes démons intérieurs un matin ne ferait pas de moi l'être le plus heureux, bien au contraire. Mes malheurs seraient les plus nombreux. On peut tout avoir et ne pas être heureux. La pesanteur de la satisfaction peut rendre malheureux. On s'ennuie loin de la quête perpétuelle de quelque chose, ce qui peut enfanter d'autres névroses. On peut être heureux, les autres voient le contraire. Quoi qu'il en soit, là c'est bien leur affaire. On dit souvent que la porte du bonheur est ouverte, même si elle n'est pas découverte. Nous donnant l'impression d'être loin de nous, on la cherche en vain, on la cherche partout. Parfois avec l'aide de quelques faux marabouts. La porte nous regarde et ne nous dévoile ses atouts. Pour Albert Camus, le bonheur est l'accord entre l'être et l'existence qu'il mène, ce qui suppose une certaine sérénité des différents phénomènes. On court parfois après le succès et on finit par l'avoir. Ces contraintes nous font malheureusement embrasser de sombres couloirs. Tantôt c'est le pouvoir, l'ultime attrait. Selon l'adage, si j'ai le pouvoir, tout est parfait. Mais les méandres du pouvoir ne sont pas aisés et nous voilà maintenant du monde entier détestés. En quête du bonheur, certains plongent au fond de la mer, engloutis dans la gueule de quelques gros poissons. Croyant au départ que c'est une bonne affaire, parfois au fond de son verre, le bonheur est un poison. Venant du voisin qui veut nous faire perdre la raison, et au-delà de tout, même notre maison et tout ce que nous avons. Et si le bonheur était juste une manière de voir les choses, loin de toutes nos innombrables psychoses? Lorsque ce qu'on pense, ce qu'on dit et ce qu'on fait est en harmonie, on est heureux, disait Gandhi. Le bonheur n'est pas toujours dans le ciel bleu, mais dans les choses les plus simples de la vie, pour reprendre Confucius. Le bonheur est dans le regard innocent d'un enfant qui nous sourit un matin sans condition, dans la main tendue du voisin qui nous vient au secours. Pour Bouddha, le plaisir se ramasse, la joie se cueille, le bonheur se cultive. J'irai plus loin en disant, le bonheur sourit sans alternative à l'initiative. Il ne dépend pas de personne ou des choses, mais de notre but dans la vie, tel que l'on dispose. Le bonheur, c'est parfois pleurer quand on est content, les différentes épreuves de la vie surmontant. Le bonheur est entre toi et moi, comme ce parfum en soi qui fait respirer aux autres notre joie. Collectionnons les moments de bonheur, disait Stendhal. Être heureux ensemble n'est pas anormal. Certains sont heureux souhaitant aux autres le contraire. Pourtant, ils le peuvent bien, sans rien leur soustraire ou distraire, avec quelques techniques de l'arbitraire. Pour certains, le bonheur est au fond de la bouteille. Ils n'ont Dieu que pour cette merveille. Et sommeillent près d'elle comme ces abeilles qui sombrent heureux au fond de la corbeille de fruits et ne reverront plus jamais leur ruche au lever du soleil. Chez les Japonais, le malheur est un pont vers le bonheur. Est-ce une raison de traire ses voisins en cœur? Selon le principe, giflons-les sur la joue droite, ils tendront la joue gauche. Si c'est ça le bonheur, j'accrocherai ailleurs ma sacoche. Notre bonheur dépend en grande partie de nous. Nous avons au fond de nous tous les atouts. Ne sombrons pas dans des mauvais choix par mimétisme des vibrations d'autres toits. Car un lion qui imite même un lion devient un singe, pour n'avoir pas su explorer ses méninges. Le bonheur est parfois au cœur de l'inconnu. Avec un peu de curiosité, on y est parvenu.
Il n'est pas unique, c'est une pléiade de menus, les plus succulents, comme ceux au mauvais contenu. Parfois le sourire relève la misère au cœur, le bonheur nous guette de la porte du voisin. Nous nous contentons de renifler son odeur, comme ce regard poinçonnant les vitres d'un magasin. Le bonheur veut nous rendre visite, mais n'ose pas le faire. Notre cœur est sombre, le bonheur est terrifié. Il choisit plutôt une impudence involontaire pour ne pas embrasser une fatalité inopinée. La vie doit sa beauté au moment de bonheur, à la diversité des génies, chacun heureux en sa manière. Le bonheur nous fait oublier la précarité de la vie. Un jour, sans nous y attendre, tout est fini. Soyons heureux et partageons notre bonheur. C'est tout ce qui restera quand nous serons partis. Alors c'était Négus Ben Simon pour une nouvelle édition du Petit Coin de la Poésie. Je vous souhaite une agréable journée. Au revoir et à très bientôt.